dengan sepen is na vi hakano rukam ngasyat ring video reels manga persngap kai fisia ni ka sound mah yo baik ngai ni gijak tale mai hon syul apa minda ka sound Steve nda haban long aktor papai siap dua idea tu me sat ni ma jingbom ni jingbom yang sat serwai nginang ma pergi keti kum tu ai la ko le ak saba pelat nak sonang ak saba pelat bhai aktor or what kumno paralok barokhat ki bapet ya kani ka video ngapudiang so bahaya pisya iwei pa iwei syak kani ka video ka badai ka sngi le right ka jongi tengah dan bu niudo sengau Steve bla dan lang haki YouTube videos ki jong ki labun si ni manta udan udo sung te besang na dien te ka jingmut jong ka jingni right jongi manta ka si ko mo ngai fi ha ka previous video ka tu ka daily vlog number 001 Hagatu ngong episya ba ngadan kene ka Instagram handle kabadai ayam cocktail. Ti hagatu ke Instagram ta ngi ong manginyelik right kum tu. Ti actually yai kai pangar ti men te nginyering video. Ki cinematic shots kum tu ngan sapen fi. Ti yai pe kene ke video modus namar ba kene ke video search pangar pang fen sai iya kine ki great cinematic shots yai ti ngamte tu duas banadian basang ha dien jong Steve menang ne ban ring video pada ngansa direct mangayu ngansa patai mangayu ngansa explain mangayu kumno ban ring te unsa pen ring te ngansa pen fi ka outlook kolong kumno mah but sa follow yang Instagram ayam cocktail kumju ru bat kan sakawi ka account ka cocktail rights kenang ba fen ki updates jong YouTube ha cocktail rights but ya kini ki reels ki bakham long cinematic ye ha ka tu ka ayam cocktail you good bro biang am ong hai phai ke kamera boleh ranjbi anu kena de perlok nilai pai ha kani ka petrol pump kani kata ka petrol pump balas kani di Rembai kani ke kerteng ka Rembai filling station 100 भैया खाली कोई बात नहीं ठीक है kani ka purpose ka jong ni right manta kalong nakadaw ka Instagram ka jong te hakaju ka por ngayo ban pen efisya mo ka riding lifestyle bat ka shooting lifestyle te manta ka si ngan lek ngan shoot bat ka ni ka jingle kani ka YouTube ngan shoot te hakaju ka poru andala poi sneng kum to ter seneng ne sharum ka badai te ngansa le saya kini ki reels dengan sepen is na vi hakano rukam ngasyat ring video reels manga te ya le se kala ban ai vi ka kenja idea kumno bofen kumno bofen le reels mo ban record kum to ngansa batai le di phi na dong sadong te kani kadi ka Z900 jong ini iba yuan ini sar jeng ini senior te ong hai se ong hai Hi people of cocktail ini na. Persngap kai fisia ni ka sound mah. Te kani di kata ka Z900 kadi ka inline 4 mod kadi South Cylinder. Te uni udai original Akrapovic. Udai original usongdor kumba try 2.5 ne 2 lakh something kumta hi. Te uni udai Akrapovic GP R1 or something kumtahi dah persngap mai fi ka sound mah mideng ngam tebi ini am ish lano kan nyo bike kum kini gijan yo bike ngam ni gijak tale mai hon syul apa minda ka sound ta kan thank you sir ha one blip she's parting ka how you been ke mana balik right manta
Te anyways dos ngisi akan do ifi dala apoy umsning mentang nya right jai be nang ni hado do poy umsning ngan sapenis na nyifi kumno ngaset ring video reel si ai te ngan sabatai pina dong sedang ngisi kendo be umsning mah ti parlang ila dan mentahang ni hapo umsning kelade umsning ni kanya lara fi record fi haban record be haka resolution 4K at 60 frames per second lara fi kwa slow motion bakam smooth lane 30 frames per second haka ordinary motion mah. But yaka phone ru yaka camera yaka video camera video ban record be yaka dakadan 3x record aka 3x dakadan 3x record at least aka 2x waju record aka 1x te fitiet gimbal de fileda ka ti de fita fudo kata-kata kam danjing per tang ba da fidan gimbal kamera hi te mentang nya action no ang ne tenga zapata ya fi pra ke exporting settings kamadian ma yai pe gani ke video ban tip kita bro khat. Mentang ladan hakawi ke benta jong kane ko umsning te keladan sakawi ke stretch benta tam de kema dang dani sa katu kane ke stretch te mentang ring video sa youtube Steve benta haban long aktor te uni dos benta haban pendring video biang kembo pendring yanga dengan nya nak manga menta en song ni hadin jonga hey Steve me nya ba me ak bahali tang sumak bahai me tele ak kowi patai lihat dua idea to me sat ni majing bom mamju sat hajing bom tekan explain no hajing bom mamju sat ni hajing bom yang si sat seruai ai nginang ma pergi keti kum tu ai Chal okey te manta ngidang je roll ya usti phang dia ben ni tu yufi ngala ban film dala dia yala dia pada yakini ki roller shots sedang ma setron ban roller shots yakini ki roller shots ka bamut ka ki video ki bang ring bat ka nya bike ma long komutai banyak bike ai long ring manginang diam tu ya kata sedang roller shots kedok ti mang ak ban shoot roller shots kam dia ka besuk kasih kamsuk lah dan ba penring dah kali long cameraman di bendan nak kali te ringi ya ni ka kam safe kum tu te mentangin dan para bike kum tu teng jenjar marba ka bike ngimlara ban kun ba sakadiang sakamon kum tu kam dalang free ra enam dai me kamera ila ko ali ak sa pelat nak sunang ak sa pelat eh bhai actor or what try Steve lahun try ka tu ki roller shots you tu chapri hai bhai Dek mentang ila apa ya kani ka mau tundum kani hangne khamat ngila air U-turn biang nomor ba kedan kutu ke excellencia cafe hang tai mentang ngila apa ya kani ka excellencia restaurant kani ke bedan hakani tip ngam tip kani ke denem de ka mau tundum te kalong ka jingtengan tingnya bam no hangne te ga suka ban itu
tu sebenarnya visia ya ki export settings banyak ka recording settings mah. Kung mga mention man ya. Di yakini ki recording settings fila ban use haka 4K at 30 frames per second lane 60 frames per second. 30 frames per second kalong yakini ki normal motion videos. Lada fi kwa slow motion ye fila ban use haka 60 frames per second. Kenal lada fi in post edit yaki haki app nagi software e badi da fi edit hadian. Fila ban ai kam long smooth kenika slow motion. Ti yakini ki footage ki jonga bunsin nge-record da kanika cinematic mode ka bunsin ka cedan bitang hakini ki phone iPhone ti fila ban record in an ordinary video mode ru lada fi iPhone ti settings haka ordinary video ru kalau kumjo hi ti kamin ka dei ba ka video ka dei ban long stable ba ti lada fi kam therne aktif fila ban use ka jingerap jong gimbal fila ban use haka settings ka ba 2x lani 3x lani bakadan 2x 3x use bit 2x 3x 1x tengah merecommend lah fila aban record landscape ru fila aban record portrait ru kabamut 16 by 9 aspect ratio or 9 by 16 aspect ratio tela ra record aka 4K ne ka 2K ne kanu ru fila aban export be haka settings kaba 1080p at 24 frames per second the bitrate leave it as recommended te tangkom tahi page sa persangkai benda kumta bat kane ka video jo fifen san notice baka clear bah dia kita kini ki tricks ki jonga ki banga use ban dan kini ki crispy quality mo ki quality ba best dia bat kini ki app ki banga use kadika ha mobile hi bunsin kadika CapCut kadika app na China kata ka app kala saban film yo sura na Play Store ya kata ka app filaban mobile Android filaban download bai na po Google bikum to select ki ibon jat ki website dia fila ban download yang ka app CapCut bat ban trekam ya ka app CapCut fila ban use da kanika VPN fila ban download VPN na po Play Store if you have enabled show VPN and then fila ban operate ya kanika CapCut di another app ra bang should use nga phone hi te kanika VN ka pemut vlog now ti katu kalau similar kum CapCut i ka similarize ya ka CapCut pada kam the best highly recommend you feel affiliate na phone lebe da ka CapCut hi da ka VN kam the best tang kita hi gi atli gi bang should use mga apo phone ti haka computer pat nga should use by da ka Adobe Premiere Pro Dekat Adobe Premiere Pro pada ka khamlong very manual ka kham hi tengar ngam pada master ya ka Adobe Premiere Pro hado kata-kata try tang 10-20% ai ka knowledge ka bangala abangan use haka to ka software Adobe Premiere Pro kini ki videos YouTube changa ai buan hi banga edit ka Adobe Premiere Pro nomor ba ka khamlong sok ka khamlong detail ka khamlong very easy to handle ban upload ban edit ya kini ki YouTube videos mod ki videos any videos hi ba kham jrong boleh sibuk berfilap page kan ni ka video ka jonga hadu kan ni ka menta ka ba menta te nga aingo ye fi berfilap page kan ni ka video sanang ye page ki videos ki jonga nane smat te ya kitu ki videos ki banga ring mentah kan ni kan explain dengan penino efisia dengan compile as one cinematic video tama ka aspect ratio banga ring da ka portrait dengan nomla araban penyi fi da ka landscape nga happen ilang da ka portrait i enjoy kan ni ka cinematic scene ka banwan mentah khmat te kublei sibun peace out signing off cocktail ride